Assalamualaikum dan pada kembali lagi guys. Kemarin aku mau menabrakkan diriku lagi. Oke guys, jadi kita bakal menemukan ular piton dan btw akhirnya aku lagi di hotel guys. Oke, kalian dengar gak suara? Bruh. Fire among us! Belum apa-apa guys, belum apa-apa. Bengkel dengan bengkel. Ini nggak apa-apa, karena masih 98. Kecuali kalau 90 guys. Aku udah sangat-sangat bosan guys. Jadi kita SPBU-nya mana? Kok hilang? Kita balik dulu ya. Daripada ke bengkel malah kejauhan guys. Aku lihat jalan. Amogus. Udah guys, habis kita ke ular piton. Kayaknya dekatnya ular piton itu guys. Ada isep lagi tapi aku aduh, Avanza. Nah kalau guys ini kena traffic bismillahirrahmanirrahim jelas guys, mau tak hapus ini kalau kayak gini terus guys. Kalau kalian lewat sini nggak jelas ya, kayaknya agak hilang guys. Ayo
Huh? Tutup. Jalan buntung guys. Oh, alasan aku dengar suara kereta karena ini arahnya deket guys. Ayo kita guys. Kita selanjutnya. Ya apa lagi nih? Kenapa ada rel lagi guys? Alasan kok aku? Kenapa ada rel lagi guys? Kok ada rel lagi guys? Aktif gak ya? Relnya BTW aktif gak ya? Soalnya yang aktif di sebelah sana guys. Yang aktif di sebelah sana. Ini aktif juga gak ya? Ayo kita lihat. Oke. Kita lihat ada kereta nggak? Jadi kita terobos aja kayak ini guys. Tuh ada kereta guys. Wow, tadi kan kemarin kan ini kita ke rel yang dulu, yang sekarang, yang baru. Sekarang kayaknya kita ke rel yang dulu guys. Ini relnya ada 4. Ini dia. Alat kesini. Alasan kok aku dengar suara kereta guys? Ada lain lagi. Keretanya dari mana guys? Kereta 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 maaf gue pecinta kereta. Loh. Wow. Oh my God. Dia naik guys. Tapi kita mending tunggu keretanya dulu guys. Mana guys? Wow. Keren guys, keretanya lewat ya. Udah kita jatuh dulu ke sini. Selamat tinggal dulu ya. Nggak jatuh ya. Alam goib guys. Alam goib. Kita harus lewatin dulu tembok goib ini guys. Ini berbahaya. Oke. Terowongannya mana guys?
guys. Ternyata sini guys. Oh my god. This amazing. Amazing. Easter egg, Waduh. guys. Easter egg. Tempat ini apa ya? Easter egg. Lokasinya kok terbang guys. Di simulator Indonesia-nya naruhnya aneh-aneh tuh guys. Ada yang kegedean, ada yang kekecilan, ada yang gini gitu loh guys. Itu juga disebut Easter egg loh. Jadi kita pakai kamera ini, siapa tahu ada kereta lagi. Kita bisa lihat alam gaib kayaknya di bawah sini. Tapi kita nggak lihat. Susah guys. Buat naik aja susah. Gerbongnya ada berapa guys? Wah, sumpah ini kenceng. Aku terbalik kok.